O mutumti kha koye ta tungdi kha nangai ta thangdi yagorang kri khe phaldi yagorang tungkhe paidi haifana angbai ta chaldi o ani mutumti kolsa sal kolsa tal angbo nini mayani jal o mutumti mutum kri khe bahai boro ungnani nung kri khe ang bahai ke tungnani o mutumti rangsa kri khe rufaibo kri rang kri khe puisabo kri nung ang kri khe hamjangmabo kri bujikha de o ani mutumti bukri ungkhe bubarbo ungnai bubar ungkhe bothaibo thainai thamchika khe jolimabo phainai jolima phaike walaimabo bangnai tektu mankhe ma kapnai tongthoma phaike khas srangnai abo haikhe hamjangmani bising tuibo kokthai bangnai o mutumti khata koidi kha tongthokdi kha srangdi jonom jonomni angbaina tungdi o ani mutumti